Mejuah-juah man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salom. Capi kita ringan, tetap sikataken bujur man Dibata ras malem ateta. Selamat wari Minggu man banta kerina. Anak gia la kita banci pejumpa penempa ayo i rumah pertoton gedung gerejanta, tapi pe la ngkurangi ketedehen ateta ngerembakken diri ku Dibata ras tetap lit i bas persadanta ras Tuhan. Persadan si tuhu-tuhu adepen Dibata me tentu pusuhta, ukurta, guna radu ras permuliaken Dibata. Pedauh-dauh ingan tading gia kita paksa genduari enda, tapi sada pusuhta guna mpermuliaken Dibata i bas kebaktinta. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, bas Minggu Pasion enda, kita ibabai kerina guna nginget uga Tuhan Yesus enggo ngenanami kiniseran, i bas Ia erban si mehuli, i bas Ia ngelawan si jahat, i bas Ia mbela kegeluhen manusia, i bas Ia mabai ras ngajari manusia ku bas geluh si mehuli. E maka, i bas kita ngikutken Ia, kita pe genduari ikut nge ras Ia tetap ngenanami kiniseran i bas kegeluhenta. Tapi terpuji Dibata, tek kita Ia si mereken gegeh ngasupen man banta. Mari dage sikap ukurta, sibenaken dage kebaktinta. Kebaktin Minggu Pasion enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si jadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken diriNa seh mate perban dosa-dosandu. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man bandu, guna tetap setia mersan kayu persilang ni Kristus. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami. I bas adep-adepenndu terkawal kap kami. Amin. Mazmur 17 ayat 7, rende kita i bas endenta nomor 59. Ayatna si pemena nomor 59 ayat 1, "Keleng atendu tangkas bangku si kupujiken lalap min." Keleng atendu tangkas bangku si kupujiken lalap min. Kam Tuhan Jesus me Rajangku si erkeleng man bangku kin. Madin keleng atendu kuinget asang kerajangku metersinget. Mari siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak kempak Dibata. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala perbahanen ras kesalahen si enggo ibahan kami. E me si la ngena atendu, sebab rusur kami la ngasup nimbak peraten daging kami, janah seh paksa enda pe tetap denga idalanken kami e. E maka ipindo kami gelah Kam si mereken gegeh man kami, guna naluken kuasa dosa e. Sampatilah kami, o Tuhan, i bas lias atendu, gelah kami banci ndalanken si ngena atendu, samaka kami metunggung i adep-adepenndu. Amin. Ngeputi pengakun dosanta siterusken alu ngendeken ende-endenta nomor 207. Ayatna si pelimaken, 207, ayatna si pelimaken. Salahku kugejap bas kegeluhenku, siendeken. Salahku kugejap bas kegeluhenku, pedalemenku e tetap perkuah atendu. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Jesus, dudurken tanNdu, alokenlah aku. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kenca kita ngakuken dosanta, mari sialoken berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. Selaku persuruh Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si ngakuken dosa-dosandu, janah ngenen ku bas kayu ni persilang Kristus. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itaktaki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Kerina kalak rate segat man bandu erkite-kiteken Aku, tapi kalak si megenggeng seh ku kedungenna terkelin kap. Amin. Meriah ukurta, dananken dosanta enggo ialemi Dibata, janah enggo pe sialoken padanNa guna nemani kita. Rende kita bas Endenta nomor 269 ayat 1. 269 ayatna si pemena. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Jesus siendeken. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Jesus. Malem ate tendingku, kerina perban dareh Jesus. O dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Jesus. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin Minggu Pasionta si penemken enda, ibuat i bas Kitab Nabi Sepanya, pindo 2 ayat 1 seh 3. Bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badia, pemindon gelah robah. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam, ope denga seh warina Ia ncidahken rawaNa. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera ula kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Hosianna. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, i bas Jesus Kristus si dem alu keleng ate, isehken kami bujur man baNdu, i ja Kam enggo mereken diriNdu, janah ngenanami kiniseran lako nebusi dosa-dosa kami. Janah seh paksa enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna banci tengkehken kataNdu. Anem gia la kami banci jumpa ras debanna teman-teman kami secara pedempak ayo i Rumah Pertoton si Badia. Tapi bas ingan kami sekalak-sekalak nari, Bapa, sada ukur kami, sada pusuh kami jumpa ras Kam. Janah malem ate kami guna ngaloken kataNdu e. E maka ipindo kami KesahNdu si Badia, guna ngajari ras mimpin kami gelah ngasup megikenca alu tutus. I bas Jesus Kristus ipindo kami enda kerina man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggunta si igelari Minggu Pasion si penemken, igelari pe Minggu Judika, cidahken kerajangenKu bujur, o Jahwe. Umputen invokasi ras ogenta ndai, ibuat i bas surat Petrus si peduaken, bindu 1 ayat 1 seh 9. 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9, bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badia. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami, enggo ndat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si Ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga man banta, sabap ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenndu kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemeteh e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurna. La ia ngasup idahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Enda me kata ndai, kita anak-anak Dibata, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Mejuah-juah man banta senina sura-sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salom man banta kerina i ja pe kita ringan. Malem ateta, amin gia rinanken kondisinta genduari enda, lit secara khusus ihadapi sehubungen ras litna virus COVID-19, si erbahanca la kita jumpa pedempak ayo i Rumah Pertoton si Badia, tapi i bas inganta tading sekalak-sekalak tetap teridah kinirasanan ukurta ras teman-temanta si deban tetap mpermuliaken Dibata, ras metedeh jumpa ras Ia mpermuliaken arah kebaktin minggunta. Jadi kebaktin minggunta bicara gia silakoken secara pedauh-dauh ingan kundul secara daging kula, tapi sada nge ukurta guna kemulian Dibata ras guna ndatken kata ras pasu-pasuna. Janah malem ateta senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, amin gia lit perbeben si ndempar kita paksa genduari enda, si justru banci perbeben labo saja kita ngenca, tapi pe kerina anak manusia belang-belang doni enda. Lit keguluten ukurna sehubung ras virus COVID-19 enda. Tapi i babo si e kita ipersinget maka kita bangsa sikerajangen Dibata kap. Bangsa si enggo itebus Dibata alu penebusen Anakna si Tonggal Kristus Tuhanta. Enda si pertama ilumbaken Petrus man perpulungen-perpulungen si isuratina, si rikutken kondisina pe sanga si ndai, lit ka i bas keadaan si khusus ka nge. Gereja mula-mula, gereja si isurati Petrus, idempar kiniseran, labo virus corona si ndempar ia, tapi pe erbage-bage ka perbebenna si arap ia si erbahanca harus merap marpar i doni enda. La saja i bas merap marparna ngenca, tapi pe lit ka pengajaren-pengajaren papak si ndempar ia. Tapi ilumbaken Petrus maka sangap sikerajangenta i bas kerina kondisi e, kita enggo ndatken kiniulin Dibata i bas penebusenNa lako mpekuana kita jadi anak-anakNa. Kita enggo idilo gelah dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Janah lit sada kalimat si justru banci erbahanca malem ateta, alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia. Lit dua kata ipejumpaken i jenda, alu kuasaNa, e me kuasa Dibata, ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Kondisi-kondisi si genduari enda senina surang, erbahanca banci sibegiken erbage-bage si seh man banta. Lit si ngatakensa, "Ya, uga kalak Kristen nina erkiniteken man Tuhan, virus corona pe mbiar, rumah pertoton pe banci tutupna, ja nge Dibata si erkuasa?" Sada bagin. Tapi bagin si deban ngatakensa ka maka i ja dua telu kalak kita ringan i je hadir Dibata, si penting pusuhta tutus ersembah ku Dibata, nimai paksana banci ka kita jumpa ras-ras penempa ayo. Jumpa penempa ayo memang perlu i bas paksa si mendukung, tapi lit kondisi si erbahanca terhambat hakekatta sebagai gereja. Gereja e me kalak si tek, si ipasu-pasu guna jadi maba pasu-pasu. Adi justru arah kepulungen-kepulungenta justru erbahanca la terkat, la terpengadi perkembangan virus corona, berarti kita enggo maba pinakit, labo maba pasu-pasu, tapi maba palu-palu. Tapi alu bage, alu nggitna kita jadi media nehken kesehatan, mereken semangat man temanta, janah sijaga dirinta, kualitas kesehatenta, janah la kita banci ipake guna penularan virus corona, tentu bage ka kita enggo jadi pasu-pasu senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Artina, bage me dage keberadanta bali ras perpulungen si sura si Petrus, i bas erbage-bage keadaan tambah si reh ka pengajaren Papa. Tapi terpuji Dibata i bas surga si meganjangna, si tetap ngingetken kita maka kita enggo ndatken kiniulinNa jadi anak-anak Dibata. Sebagai anak-anak Dibata tentu Ia nge si ngkawali kita. Saja Ia si ngkawali kita, erpersukuten kita man baNa, kuga orakta nggeluh senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, dua kata si ndai e perlu sirenungken secara mbages. Alu kuasa Dibata, arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Kondisi si genduari enda la banci lang ditantang kita uga dage payo nembah man baNa. Di antara ngatakensa, "Ku gereja sajalah." Jadi si ngatakensa, "Di pulung jabu-jabu, pulung jabu-jabu saja, ras si deban-si debanna," senina surang. Tapi uga dage kita oratna nggeluh nembah man baNa. Alu bage, enggo disingetken maka kuasa Dibata ras penandainta man baNa, je me kita ibereken kengsupen guna nggeluh nembah man baNa. Alu bage, senina surang, payo kuasa Dibata njayam kita, payo kuasa Dibata nggemgemi kita, ngkelini kita, ngampang-ngampangi kita i bas kematen nari pe, tapi pe la banci lang sialoi alu nandai Ia alu payo. Uga nandai Ia alu payo, tentuna ngeteh peratenNa. Ngeteh peratenNa, kai isi jadi persuruhenNa, termasuk bagi genduari enda, ya, la banci lang kita isuruh i rumahta nari guna mpermuliaken Dibata secara sederhana, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage jadi sikerajangenta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka malem ateta, enggo ipekuana Dibata kita, atan kita ndat kemulian ras kiniulin Dibata i bas geluhta. Jenari senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas kita enggo ndatken kiniulin kemulian Dibata, memang harus sicatat sehubung ras kondisi si singetken kita ndai, kai maka bage, erdalanken kita tading denga i bas doni enda. Payo kita anak-anak surga imeteraiken alu Kesahna Si Badia, tapi la banci lupa kita maka kita i tengah-tengah doni enda denga. E maka i bas i tengah-tengah doni enda denga, la banci lang, payo ka pengalangkonta nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, gelah kemulian ras kinitibas si enggo datken ndai, e tangkas bas geluhta. Tangkas tetap ras kedaten maka tetap e jadi sikerajangenta. E maka, adi ndai bas ogenta, bangsa Israel i bas paksa Nabi Sepania erdahin, situhuna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, cepi persingeti maka bangsa Israel lit i bas sura-sura Dibata mbereken hukumen man bana, engkai maka bage? Ernanken enggo ia ipilih jadi bangsa pilihen Dibata, tapi labo igeluhkenna keterpilihenna ndai guna tetap nggeluh tutus erdibata, janah nembah Dibata, malah nembah ka ia man dibata-dibata si deban, jenari la ka e ngenca ilakokenna pe pengkebet-pengkebet si ndauh kal i bas sura-sura Dibata nari me. E maka ipersingeti, adi la kam jera, gelari pe kam bangsa pilihengku, la banci lang nanamindu kiniseran, bage kira-kira. Tapi adi nggit kam jera, mari sope warina reh pernembehku, nin Dibata man bangsa Israel. Ya, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, paksa si e memang raja si memimpin Juda, e me Josia, si jadi raja Juda, luar biasa banci sidat ka kiniulin bas ia nari. Engkai? Ia irajaken justru i bas umurna 8 tahun. Janah 31 tahun ia memerintah, janah i bas pemerintahenna e, kepeken ia tuhu-tuhu nggeluh mbiar man Dibata. Janah ndatken sada persinget arah kalak si isuruhna reh njumpai imam, janah ndatken maka kai si jadi ate Dibata lakokenna. Janah i bas si e Josia tuhu-tuhu erpekat kal bas ukurna maka kupengadi penyembahen berhala-berhala, janah kubabai kalak nggeluh rembak ras Dibata, rakyatku, nina. Janah i bas bagi e, senina surang, si jadi catatan kiniulin maka i tengah kalak enda merim-merimen ndeher nandangi hukumen Dibata, tapi nandangi Josia reh kata Dibata ngatakenca maka, "I bas paksandu la kam kubere ngenanami hukumenku. Seh kam mate i bas dame," e kata Tuhan. Alu bage, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus kali nari, e kesangapenta jadi anak-anak Dibata terpilih guna dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata kita si ikelinina. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kegeluhen Israel jadi persinget man banta maka la otomatis ninta aku enggo anak Dibata. Tapi adi anak Dibata la banci lang tutus kita nggargari peraten Tuhan. Adi urut-urut surat Petrus enda cukup luar biasa banci mbereken pertenget man banta. Anjar-anjar banci si renungken senina surang, isingetkenna. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanna. Nangtangi diri bas kerincuhen doni enda, janah dat bagin i bas kinidibatanna. Kondisi si enda la banci lang sipahami alu benar, maka nadingken kegeluhen si ndube nggeluh perimbang ras Dibata, la nandai Dibata, jenari nggeluhken kegeluhen erdame ras Dibata dingen nandai Ia alu payo. E maka erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Rakutkenlah ku kinitekenndu kai si mehuli. Perkuah ate Dibata ndai, kiniulin kemulian ndai si ialoken, e alu si amini alu kinitekenta tek kita man Tuhan. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, la cukup ninta tek ninta saja. Tapi la banci lang sirakutken ku kiniteken e kai si mehuli. Kai kin si mehuli e? Si mehuli e, e me kai si ngena ate Dibata ge kira-kira. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ertina kai e? Ertina la cukup, ya, megati siendeken, "Bapa, Engkau sungguh baik." Payo Bapa sungguh baik, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kita sebagai anak-anakNa, apakah ncidahken kebaiken Tuhan? Adi sitik kal jadi ilustrasi man banta, pengalamenku, bapa nai sekitar tahun 60-an ku tahun 70-an ya, ia supir truk King Kong. Tapi adi kita megati ku RC, di belakang RC ntah lit je jembatan nai gelari derek ndai sangana sada kabel, dalan ku jah, jembatan pe sanga si ndai jembatan cukup luar biasa, labo kerina pang ngepar. Tapi di seberang me Dibata, di seberang jembatan ndai me bapa nupiri truk King Kong. Seh man bangku, sebagai bapangku catat ceritaken kalak man bangku, "I, bapandu supir truk King Kong." Nah, hanya berita man bangku, senina turang. Tapi i bas paksa libur mbarenda kitik denga situhun aku, paksa SD, idido bapa ku ngikutkensa. Janah paksa aku ras ia, kuidah me kai si lakoken bapa ndai, baba truk King Kong, jadi ia labo lit jalan belin e, jalan kerangen ah nge, balok kayu nge si man buat, man banna guna ijadiken papan, sanga si ndai, beloti ras si debanna kerinana, labo lit ingan serpis ras si debanna. Jadi, paksa kuikutken ia ras kusampati ia, kudat me kai si lakoken bapa ndai, bage me kira-kira. Seh maka, oh, bagenda kepeken supir truk King Kong bapangku ndai. Kai pe ceda trukna, bongkar mesin pe ia sisada, labo lit montir i darat nari. Melusken klosna, langa ka kueteh pe sanga si ndai kai klos e. Tapi erdandanken kuikutken ia paksa igantina ken klos ndai. Oh, enda ken klos, bage kira-kira. Janah kuga ka banci ia make truk King Kong ndai tengah labo lit dalan pe tengah kerangen ah, tambat kabel ku jah, tambat kabel ku je, tarikna ka bana. Ih, kutandai, oh, enda bapangku, gitu kira-kira. Alu bage ertina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e maka kita erkiniteken man Dibata Bapanta, Bapanta si sungguh amat baik, maha baik. La banci lang sicidahken ka kiniulinna i bas geluhta. Biakna e, biak kiniulin Dibata sicidahken i bas geluhta tep-tep wari. Janah alu e, lebih sitandai Ia, kira-kira. Jenari umputenna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, amin gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rikut kalah ku perbahan si mehuli e, pemeteh kerna Dibata. Enda tempa mulih-ulih tempa senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pemeteh kerna Dibata, erkiniteken man Dibata si nebusi kita. Umputi alu perbahanen si mehuli, sebab Bapanta ndai maha baik. Janah si e la banci lang irekutken ku bas pemeteh kerna Dibata. Enda pe lit catatan man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, janah malem ateta, e pe sada kiniulin man paksa genduari enda. Tambahken ku bas pemeteh kerna Dibata, harus kukataken man banta maka, ya, nterem jelma manusia tentuna ngasup erban mehuli, ya, erban mehuli, janah la terpilasi pe. Tapi sebagai kalak si tek ipersingeti, perbahanen si mehuli e labo saja erdandanken perbahanen si mehuli erdandanken soal kemanusiaan, kegeluhen sosial, tapi e justru terkait ras pemetehta kerna Dibata. Pemetehta kerna Dibata. Enggo banci kin Dibata sieteh? Banci, adi ipebetehkenna dirina man banta. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah bicara si umputenna kari tangkas ka, kuga kita meteh kerna Dibata, malah e kari memang semakin kita nggeluh i bas kai si nggeken enda, i bas alur enda menuju kedewasaan-kedewasaan terus enda, malah ertangkasna ka pemetehta, penandainta kerna Dibata ndai. Dikataken si Epesus maka sekali kedungenna kita ku tingkat kedewasaan Kristus si sempurna, sebab enggo serta sitandai Dibata, sieteh Ia. Umputenna, adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka iragukkenndu ku pemeteh e penguasan diri. Ngampar bana, janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Engkuasai diri, megenggeng. Ras adi enggo lit bas kam ate megenggeng, irakutken ka ate megenggeng e ku bas tutus erdibata. Bangsa Israel ndai enggo tandaina Dibata, tapi la tutus ras Dibata. Akhirna nggeluh lit ka i bas rim-rimen hukumen si reh bas Dibata nari, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kita iumputi alu tutus erdibata. Tutus erdibata, janah amin gia enggo lit i bas kam tutus ngikutken sura-sura Dibata, enggo tutus kita ngikutken sura-sura Dibata, rakutken ka ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Alai bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kinitekenta la pasif, dalam erti hubungenta, ya, yang sangat privat ras Dibata, payo nge jenari benana, rembak kita ras Dibata, berekenNa kemulianNa, kiniulinNa man banta, erkiniteken kita man baNa, jenari silakoken kiniulin si rikutken pengabdi bas geluhta, sieteh Dibata, janah sira erban sira ngasup kita ngkuasai dirinta, jenari la ka ngkuasai megenggeng kita ras seterusnya. Tapi pe la banci la ndarat i bas bentuk adi sitandai Dibata e, em siteki Dibata si perkeleng, la banci la muncul kekelengen bas kita nari. Secara uruten tempa i jenda memang cidahken maka si pemena man sapih-sapih Kristen, jenari kalak si labo Kristen. Paksa genduari enda labo kuakap si pilah-pilah enda. Ertina maka buah kita enggo dat bagin i bas kiniulin ras kemulian Dibata ndai erkiniteken man baNa, i bas pertumbuhen imanta, tangkas kal teridah maka kita erkeleng ate alu kata gendek man kerina manusia. Ya, sapih-sapih kita kalak Kristen, ya, nandangi kerina teman manusia. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah situhuna adi sitengeti, alu bage ka nge maka reh payona penandainta, pemetehta kerna Dibata ndai. Sitik kal banci sisambungken i jenda, maka banci kin sitandai Dibata? Situhuna, adi alu gegeh pengasupenta labo mungkin sitandai Dibata. Tapi la kin banci sitandai Dibata? Banci. Uga banci sitandai Dibata? E me adi ipetandakenNa diriNa man banta. Uga Ia petandaken diriNa man banta? Ya, arah Pustaka Si Badia, arah pengajaren si ialoken kita, arah tinepaNa, arah perbahanenNa ras si deban kerinana. Tapi pe i bas umputenna senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, gelah tambah-tambah pemetehta kerna ras penandainta kerna Ia. I bas kita nggeluhken kegeluhen si ngena ate Dibata ndai, si bere Dibata berkarya i bas geluhta, arah karyana e tambah-tambah pemetehta, penandainta kerna Dibata. Ia, mesieteh nge maka enggo tandai ajar-ajar Tuhan Yesus, paksa ia ras-ras, enggo, tapi langa pas penandaina. Langa pas penandaina Jesus e. Janah seh itangkap kayu persilang pe bingung-bingung kalak enda. Malah kenca pe Jesus kai-kai bas si mentani ercidah-cidahken bana, e pe langa bo denga. Tapi la perlu kita ngatakensa la tandaina, tandaina. Tapi penandaina tetap bas proses pendewasaan. Senina sura i bas kekelengen, langa serta. Tapi paksa nusur Kesah Si Badia enda, Petrus si nuratken surat enda, ia adi ndai ciut nyalina isungkun pernanden saja pe, tapi genduari adep-adepen mahkamah agama pe, si ikut ngadili Tuhan Yesus ndai enggo pang ersaksi maka Jesus mate kayu persilang ipakukenndu ndai, Ia me si ngkelini manusia, enggo pang ia, senina sura. E pertanda bahwa lit tetap proses penyempurnaan pemetehta kerna Dibata. Katawari e, ketika kita nggeluhken kegeluhen si ngena atena e, janah paksa si geluhken e bas kerina paksa-paksa, erdahin ia tambah-tambah penandainta. E maka enda kusambungken sitik ikutken kondisinta enda senina surang. Sebab tek kal aku kondisinta si genduari enda pe adalah kesempaten man banta guna lebih nandai Dibata, reh payona, reh sertana. Dalam kondisi lit kecemasen dunia, virus COVID-19 enda senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kita anak-anak Dibata. Tek kal kita Dibata engkawali kita, njayang kita. Tapi ranangken ki Dibata si engkawali kita, si dengkehken peratenNa, si dengkehken sura-suraNa, sebab reh ndahi Bapa, la banci la mungkuk ku adep-adepenNa, mungkuk labo bage saja pe, tapi siap mendengarkan, ngerana Kam Tuhan, anakNdu, hambaMu siap mendengarkan, si begiken kataNa. Janah i bas kondisi si bagenda, perlu kal kita mbuka pinggelta, kai sora Dibata i bas paksa genduari enda. Ya, Aku kukataken tentuna sora-sora si dengan alu kepentaren guna menghambat, mpengadi perkembangan virus COVID-19 ndai pe, aku ngklaimsa e pe tentu dalam bentuk sora Dibata man banta. La e ngenca, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ibatasi kita ku darat rumah. Kai silakoken? Mbue kal banci silakoken i je guna ngerembekken diri ku Dibata, janah mungkin i bas kondisi si bage enda, mungkin la seri kita kerina, tapi pe mungkin lit kita si kuatir, aru ate, uga kari, erdekah-dekah bagenda, uga nge. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, payo, lit je perbebenta e, tapi i bas perbeben e, ngerembekken diri kita ku Dibata, bere Ia berkari bas geluhta enda, sirembekken diri tuturina kita kai si melakonken, tek kita icukupkenna. Seh maka kari, i bas penghujungna kari, si tangkas kal man banta maka, oh, Dibata si kutandai, e me Dibata si ngasup ngelewatken aku i bas rim-rimen mara kalesa nari pe termasuk virus COVID-19, adi aku tetap dengar-dengar man baNa. Alu bage kedaten maka kemulian ras kiniulin Dibata lit bas dirinta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Labo banci icedai kai pe bas kegeluhenta enda adi kita nggeluhken dirinta nggeluh rembak ras Dibata. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage me dage sikerajangenta anak-anak Dibata si kuga pana pe, hakikatta, statusta, keterpilihenta jadi anak Dibata, enggo menjadi hak yang melekat pada dirinta. Kesah Dibata enggo imeteraiken bas kita tanda kita sikerajangenna. Janah tanda kita sikerajangenna tetap metedeh ateta, ngikutken si ngena atena, bas ikutken si ngena atena, tambah-tambah ka penandainta nandangi Dibata sembah akhir sempurnana kita. E maka kerina keadaan naruhken kita reh paguhna, reh dewasana erkiniteken man Tuhan. Janah kemulian Dibata tetap jadi sikerajangenta. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa i bas kataNdu si nialoken kami. Peingetken man kami Bapa maka kami enggo ndat kiniulin ras kemulianNdu i bas kami ipekuanakNdu. Saja nge enggo kami ndatken kiniulin, kemulian, idur Kam nari i bas keterpilihen kami, la banci lang teridah kami nggeluh rembak ras Kam, ndalanken peratenNdu, ertambah-tambah penandai kami kerna Kam, ertambah-tambah kekelengen si banci secarken kami. Buah kami jadi pasu-pasu bas kegeluhen enda. Kesah Si Badia, pengasupen kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siumputi alu ngakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken enggo keke bas si mate nari nangkih ku Surga, perkunulah kam Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikiken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tek kita maka Dibata tetap ncayam kegeluhenta, maka bas kebaktinta si bagenda rupana pe, sikatakenlah bujur man Dibata arah persembahenta, erpalas ku bas kata Dibata i bas Masmur 50 ayat 23 nina, ngataken bujur e me persembahen si ibagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 420. 420. Asa gegeh kengasupen kami nehken persembahen, siendeken. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto i bas persembahenta, si mputi ras sapaatta, sepe kami mbabai pertotonta kentisik kal i bas hal-hal si khusus bas kita ibereken kami guna nehken pertoton i bas pribadinta, i bas jabunta sekalak-sekalak ibereken kami kentisik, supaya mputi kami alu pertoton persembahen ras sapaatta kari kerina. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo kami ipilihndu jadi anakndu. Dat bagin kami i bas kiniulin ras kemulianNdu, Tuhan. Janah i bas si e me kami beraktivitas i bas kegeluhen kami enda, rikutken kai si banci lakoken kami, seh paksa genduari enda anem ia lit kami bas kondisi-kondisi khusus. Janah i bas keterbatasen si banci lakoken kami pe, tek kal kami ras nandangi kami pasu-pasuNdu si impar man kami. E maka ikataken kami bujur persembahen kami guna kemulianNdu jine, tentu guna perdalanen gerejaNdu guna nehi pendiloNdu. Jenari pengendes kami ku Kam Bapa, kerna kegeluhen kami, pribadi bas pribadi, jabu kami, terkhusus bas kondisi si genduari enda, gelah pentar kami menyikapisa, Bapa. La kearun ate si ngeraja i bas kegeluhen kami, tapi kiniteken pengarapen kami nandangi Kam Dibata si erkuasa njayam kami. Jenari umputen si e pentar kami njaga diri kami. Kuga kami banci meningkatken kualitas daya tahan tubuh kami, jagai kebersihen diri kami, bage pe tetap nggeluh i bas semangat kiniteken ras pengarapen. Jenari ngelakoken perbahanen-perbahanen si tuhu-tuhu banci menyetop berkembangna virus corona, jenari mereken semangat man kalak si deban. Bapa, tuturi, layasi kami, Tuhan. Bukaken perukuren kami kai-kai saja si banci lakoken kami bas paksa genduari enda. Ncidahken kami enggo ipekuanakNdu jadi anak-anakNdu. Janah i babo si e, Bapa, ula kal ibere Kam juru kemalun kami enda. Ula terjurna gelarNdu si badia pe arah kami. Tapi dame, keriahen, kemalemen ate jadi sikerajangen kami ras anak jabu kami. Ndauh kerina kuasa-kuasa si dat, kuasa jahat, kuasa pinakit. Bage pe ukur kalak la mehuli nandangi kami. Tapi kami banci jadi saksi kuasa kekelengenNdu, kesetian man baNdu, arah kerina dampar kegeluhen kami. E maka endesken kami diri kami, jabu kami, ras kerina si sangkut paut ku bas kegeluhen kami, ku bas pengkawaliNdu saja. Bapa si ni Surga, tek kal kami, jayam Kam kami katawari paksa pe. Jenari bas paksa enda, toto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu, Tuhan, i bas paksa kondisi si bagenda rupana. Totoken kami maka i ja pe anak-anakNdu igetna tetap ngerembakken diri ku Kam. Anem gia la kami jumpa secara pedempak ayo i bas ingan si pake kami gelgel permuliaken Kam, gedung-gedung gereja ras ingan-ingan si debanna. Tapi la urak ukur anak-anakNdu ngerembakken diri ku Kam, Bapa, ras persukuten pe man baNdu. E maka pasu-pasu Kam pelayanan-pelayanan si seh man kami kerina alu erbage-bage metode. Bapa si ni Surga, tentu la terligen matandu ketedehen ate kami, pedes kami pulih i bas keadaan si bage nari seh maka desken bangsa Israel si lit taneh pembuangen metedeh atena mulih ku Jerusalem banci ku Rumah Pertoton si Badia mpermuliaken Kam. Bage me kami cidahken pusuh kami adep-adepen Tuhan, metedeh kal ate kami bas paksa enda. Banci kami mulih ku bas keadaan semula jenari kenca kami persingeti si bage rupana, lebih asa si marenda tambah kadi giah-giah ukur kami, Bapa. Ku Rumah Pertoton, ku perpulungen, bage pe ndahiken dahin si ngena atendu. Bapa si ni Surga, endesken kami ketedehen ate kami enda. Tek kami, Bapa, kuasandu ngasup jem kami, pepulihken keadaan enda. Tentu totoken kami, Bapa, gelah sehubungen ras virus COVID-19 enda, banci lit anak manusia para ahli ipakeken Kam guna ngelitken tambar, bage pe rikut ras vaksin. Kalak si menangani secara langsung, tim medis, bage pe institusi-institusi deban si personil-personilna banci pakeken Kam erdahin melayani. Bapa, Kam mereken gegeh pengasupen, mereken kesehatan, kejuah-juahen, semangat man bana, Bapa, ula ka ia terkena virus enda. Jenari kalak si terkena pedeslah malem. Jenari kalak si lit bas pengawasen ngasup njaga dirina, Bapa, gelah tuhu-tuhu la berkembang virus enda. La banci lang tek i bas paksa kentisik nari, ngadi Tuhan, janah pulih keadaan kami. Janah sehubungen ras si e, Bapa, mbue kebijaksanaan-kebijaksanaan, kebijaken si lakoken kami, baik arah pemerintah kami, arah gerejandu, ras si debanna kerina. Cidahken maka e i bas kepentaren si reh bas Kam nari. Jenari Bapa, imbas e pe tentu ka, e pe pengasup kami Tuhan guna menyikapisa i bas kerembaken ras Kam. Seh maka i bas kerina keadaan ketandan kami anak-anakNdu ras ketandan maka Kam Dibata tetap banci berkarya i tengah-tengah keberadaan kami. Bapa si ni Surga, mungkin lit anak jabu kami la ras kami ndeher Tuhan, pedaoh-daoh ingan tading kami. Persadaken Bapa i bas keleng ateNdu, terlebih bas kondisi bagenda rupana, petangkas la gedek setanNdu, beren kejuah-juahen man kami kerinana. Jenari Bapa, anem gia kami ibatasi ku darat. Bere kepentaren man kami guna nggunaken asa si banci gunaken kami potensi diri kami. Bapa si ni Surga, bage me endesken kami bangsa negara kami, endesken kami gerejaNdu, endesken kami kerina kalak ku bas tan keleng ateNdu saja. Bujur Bapa, adi lit anggota perpulungenNdu si bas paksa perpudi enda lit denga bas pemulihen kesehatenna, tah lit rawat rumah sakit, pepalemken Bapa. Kam jem ia masu-masu kerina rinring kulana. Bapa, lit pe mungkin si harusna dem alu kerina ukur berulang tahun bas sada minggu perpudi enda. Bapa, terpuji Kam Tuhan, i bas kerembaken ras Kam la ngkurangi keriahen. Sebab pertambahan umur e tentu pertambahan pengalaman nggeluh rembak ras Kam tambah banci saksiken. Wari baki bangkal pentasi kami, tek kami ku adep-adepenNdu. Bage me Bapa, terusi kami dike kebun i bas kerembaken Kam saja. Tegu-tegu babai kami bas kerina kondisi gelah ketandan kami anak-anak si meretken kiniulin i bas Kam nari. Aloken Kam pertoton kami ras persembahen kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Endenta nomor 369 ayat 1, 369 ayat si pemena. O Dibata, Kam pengarapenku, malem kal ateku ibahanndu. Siendeken ras. O Dibata, Kam pengarapenku, malem kal ateku ibahanndu. Perban e kupuji Kam, Tuhanku, rasa lalap, rasa lalap. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami uga Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bas kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lain i bas Jesus Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata masu-masu kita kerina.